Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Immigration magam dap kaw nna baw sharin ya nga ai masai yan 13 Immigration jawng ma ni hpe ninggawn laju party komiti amu madu salang yajawng dai hkawng kawn party de seng ai lam hpe April shata 13 ya shani kaw nna sharin ya nga ai re lam chye lu ai. Hpung party de seng nna tsun sang lang ai hta, tinang kamsham ai nawku htung tara hpe n dut n dang kamsham lu ai lam, tinang hpe tawn ai amu magam de seng nna, seng ang ai zuphpawng hta n dut n dang bawngban tang madun, hpaji jaw lu ai lam, n pyaw ai lam ni nga wa yang, ginjaw komiti kaw du hkra seng ang ai party tsang hte tsang shing n rai, dan tawk tang shawn lu ai ahkaw ahkang lam, hpung a ntsa e sadi dung let ap ya ai lit ni hpe dingman kangka ai hku, shakut shaja chye ai arawn alai ni hte bungli chye chyang kung kyang ai madang hta hkan nna, lahta tsang bungli ni hpe gun hpai sa wa lu na ahkaw ahkang lam ni hpe mahta nna sharin ya ai lam chye lu ai. Anhte a Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO hpe grak ai masan sa awng dang ai lam, mung masa hpung byin tai wa lu hkra, woi awn hkrang shapraw sa wa na matu, ndai jawng ma ni hpe mung tsun dan hprai dan ai re lam, ninggawn laju party komiti amu madu salang yajawng dai hkawng tsun ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO hpe ginggyak grak ai masan sa awng dang ai lam, mung masa hpung byin tai wa lu hkra, woi awn hkrang shapraw sa wa na matu, ma ni hpe mung dai hte seng ai, hpung party hte seng ai hkrai, tsun dan, hpran dan, sharin ya ai lam re. Hpung party hte seng ai lam, sharin la lu ai majaw, chye na wa ai lam hte, myu tsaw myit ni jat wa ai lam, wunkat lung nga ai shayi, Marip Seng Mun Mai kaw nna, shi a hkam la ai lam hpe tsun ai. Nnan shaloi gaw, ndaram let i, tinang na mungdan a lam mung n chye na ai, myu a htunghking aru rasai ni hpe mung n chye na ai, ya ndai gawda tara hpe sharin hkam la wa kaw na, tinang na myu hte mungdan a matu, gade ram i ayak hkak ai lam ni chye na wa ai, tinang na ginru ginsa, myu hte mungdan i dai hku lam hpe mung chye na hkam la lu ai. Shadang dumsa gumsan mung, shi a hkam la ai lam hpe matut tsun ai. Myu tsaw myit, mung tsaw myit ngu jaw gaw, grau na jat wa le i, ndai grau na, ninggawn mung masa mi rai, ndai tara, gawda tara masa yawng gaw, myu tsaw myit grau na rawt jat ya ai hku hkam la lu re. Jawng ma ni hpe hpung party hte seng ai lam hpe sharin ya ai sha n-ga, mahkrum madup special talk ni hpe tsun ai lam hte myu tsaw myit rawt yu ngwi mahkawn sharin ai lam mung galaw ai re. Masai yan 13 Immigration wungkap hpe April 6 ya shani hpaw sharin hpang nga nhtawm, wungkap jawng ma yawng marai 38 tup re lam, shi tsaw amun tang madun da ai re.